Oh, sebelum olahraga, aku pemanasan dulu lah. Ih, keren kali lah sepedaku ini. Tes dulu lah kekencangannya, siapa tahu bisa ngalahkan Rossi. Apapun orang, ke pohon sakit badannya. Aduh, badan gepeng sakit kali lo jatuh tadi. Dasar sepeda pun kencang kali udah cemerosi. Perut gepeng pun lapar. Di rumah gak ada makanan. Tapi gepeng ada duit 1000 ini lo. Bisa gepeng belikan rokok. Ih, kok rokok sih? Roti. Gila, beli roti dulu. Hah, sebelum olahraga, aku pemanasan dulu lah. Udah gak sakit-sakit badannya nanti. Gimana ya caranya? Aku ada ide. Itu kan ada lem. Lem aja lah aku. Kata orang kan kalau orang ngelem itu enggak terasa kalau dipukulin. Betul. Tadi. Mana kau? Redang nih panas. Panas. Kalau bawa air panas kaki nih. Apa nah ini? Mbak yang Pak lemnya kok. Menang sepatu Adidas aja kok.
Adik di atas, abang di bawah. Ini ada paten kali tuh, Pak. Lim kita semalam, eh. Badan aja besar, bodoh. Otaknya bodoh kali. Lim. Kiranya berdampak, Lim tuh. Kocok, kocok. Ah, beli Supreme mahal-mahal. Ya, Lim, Pak. Sini Glenn, pukul aku. Takut aku sama Glenn, pukul aku ini ya. Pak, sini Glenn. Mantap ya, Pak. Mantang dia, Pak, beri paham sekali. Buat air dia, Pak. Buat aja, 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 Pak. Betul, betul. Betul. Adek, adek cantik kali, adek, sebelum cium, adek cantik kali, besar. Abang pikir dulu adek, nanti malam jangan lupa adek. Adek. Oh, adek, beli roti, roti seribuan. Ini Dek, kami dari Pesantren Ar-Rahman. Boleh minta sumbangannya untuk anak yatim kalau ada rezeki. Ya Allah, berilah Gepeng petunjuk. Gepeng lapar, tapi Gepeng pengen juga ngasih sumbangan untuk anak yatim. Karena itu udah menjadi impian Gepeng sejak dulu. Ya udah deh, Gepeng gak jadi makan. Gepeng kasih aja uangnya buat anak yatim. Bang, Gepeng cuma 1.000. Gak apa-apa. Gak apa, Dek. Bang, lagi Gepeng cuma ada segitu, Bang. Gak apa-apa ya. Gak apa-apa, Dek. 1.000, yang penting adik ikhlas. Yaudah, Dek, semoga rezeki adik dilancarkan. Amin. Ya, Dek, ya. Yaudah, Bang, pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Sikapnya berbagi ini indah sekali. Aduh, indahnya berbagi. Sebetulnya perut Gepeng ini masih lapar kali loh. Daripada Gepeng gabut kan, makin lapar, mending Gepeng olahraga aja. Aduh, usap lah tangan satu. Buat Gepeng. Makin lapar perutnya. Aduh. Mas Boim, ngapain tuh dia? Kok cemoran gila gitu dia, ketawa-ketawa sendiri. Bos kau ada tukang pangkas. Datangilah, biar panjang rambutku. Mas main sih kayak gitu. Bang, pangkas dulu aku biar panjang rambutnya. Bang. Hah? Tukang pangkas? Ih, bos, ini Gepeng lo, bos. Kok malah tukang pangkas pula sih? Bercanda, Bang, ini. Gepeng siapa? Gepeng sahabatku itu. Iya bos, ini Gepeng. Aneh kali bos tengok sekarang. Sama sahabat dekatnya aja sendiri pun gak kenal. Tapi bukan. Gepeng sahabatku tuh rambutnya lurus. Ini keliting.
udah macam sambel sambut apa setrum itu macam setrum kau tengok. Ih bos ini kenapa sih? Ini gepeng loh bos, tengok nih. Diam dari cetus. Itu pun nggak tanda lagi, udah terlaluan kali lah. Udah gila bang dia. Udah lah, gak jelas bang dia, mau pangkas pun. Udah lah, pikir lu bang. Bos, gila bos sekarang. Bos, ya pergi. Gepeng tinggalin pesan. Udah lah, Gepeng ngapain pikir bos Boim. Tadi Gepeng ngapain Orangesnya berubah, warna hijau. Berubah, Oranges hijau katanya. Apa itu? Minyak wangi itu kan, apa? Spray. Pas kali bajuku bau ini. Spray. Buku ulang lah. Oh, cewek itu seksi kali. Tumpah kakak besar kakak. Bosnya apa lah kok Gepeng gila lo. Ih, bos rupanya ngelem dari tadi. Oh, pantesan lo udah error otaknya. Ih, awas lo. Hah, bos, janganlah kamu Gepeng. Bos, saya cabut. Bos, ampun, jangan gitu. Dialog. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Dari awal pandang akhir, ku rombak takdir. Kecilnya kemungkinan, ku buat kocar kacir. Sejarah mulai saat ku lekatkan kaki ini. Cibiru tantangan, ku udah marisan. Terseok mata kaki, tegar di mata hati. Lupakan kebiasaan, buruk meratapi. Kantong kosong, ringankan gerak. Waktu kan mengisut pundi dengan emas perak. Rangkai kata baik terbaik, jadi gelap. Angkat suara yang tadinya senyap. Sempit gelap, jadi luas terang. Di Jakarta, cahaya bendera. Ingat kesombongan, awal kehancuran. Lupa nurani saat harta bertaburan. Silau gemerlap buat gerak tak beraturan. Bagi sandungan tuh rencana yang berampuran. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Selamanya langit kelabu, tak selamanya nasib mengadu. Ubah situasi, hidup dasi dimutasi. Langkah demi langkah, hidup aku masih bertahan sampai titik darah habis. Bertubi-tubi, serangan ku tangkis. Harapankan masa depan ku taktis. Walau berpeluh darah, berbanding tangis. Yang lemah akan kuat, berganti rupa. Posisi belakang ke depan berubah. Tidak mudah beratap, seyok teramat susah. Selama tekad membaca, harapan takkan musnah. Gagal coba lagi, jatuh bangkit lagi.